Ndiyacinga bumnyama. Amen. But before kube mnyama, John 1:29 ekuseni uthi uYohane ubona inene liqhamuka lithe chu uyabhaptiza. Kukhona inene liqhamukayo madoda. Bathi lihwanqa laseJerusalem. Axa yethu John. Amemeze. Athi nansi imvana. Ethwala isuse isono sabasindisiwe. Andithi no. Simixese siphakathi lento. Athi iBhayibheli iyahlukanisa kakuhle ukusebenza kwayo. Ithwala isuse isono sehlabathi. Yafika imvana. John, libaptize uJohn no. Azol. Baptize inkosi. John, libaptize uJohn andinawenza, andinakwazi ukubamba inkosi mina ndiyifaka emanzini. Yiva imfihlelo. Hayi John. Ndibaptize ukuze kuzaliseke ukulungisa. Justification. uYesu waqala emanzini wagqibela eCalvary. Umuntu osinzi uqala eCalvary agqibela emanzini. Uyaphumla. Sendilixove kakhulu bazali, ngasiphinde futhi siphethe ku freeway siphuma potholes. Uyaphumla xa uzazi ukuba ndimsulwa phambi kukaThixo. Uyaphumla xa uzazi uba unatyala kuThixo. Uhambe nje ungenatyala uyalani natyala. Amen. Uyaphumla xa uzazi uba uThixo undijonga njengomuntu ongazange one. Uyaphumla xa uThixo ukujonga njengonyana wakhe qho. Hayi iyeke adoption wena ngoku ave xa ethi abona unyana wakhe. Amen. Niyazazi auctions andithi. Niyazi auction. Niyazi okuthengiswa khona izinto zamagugu. Sistory esisinyane endasifunda ngasifumana siba siyinyane.